Arweiniad cyflym y llyfrgell i chwiliad syml. Chwiliad syml. Cyn dechrau chwilio, cofiwch ei bod yn ddefnyddiol i chi fewn gofnodi eich gyfrif Gmail yn y coleg. Os nad ydych yn sicr ynghylch teitl, neu oes nad ydych yn chwilio am ddim byd penodol, gallwch ddefnyddio allweddau'r sylfaenol i chwilio yn y catalog. Cliciwch yn y blwch chwilio. Teipiwch eich allweddeiriau a chlicio ar chwilio. Byddwch yn cael nifer fawr o ganlyniadau a byddant yn gymysgedd o lyfrau, erthyglau papur newydd, e-gofnodolion ac e-lyfrau. Gall hyn fod yn ffordd ddefnyddiol o gael syniad o faint a pha fath o ddeunyddiau sydd ar gael am y pwnc. Cliciwch ar y ddolen i un o'r adnoddau i gael ragor o wybodaeth yn ei gylch ac i wybod sut i'w gyrchu. Cofiwch fod gan y catalog nodweddion ychwanegol a allai gwneud hi'n haws i chi ddod o hyd i'r hyn rydych ei angen. I weld ragor o adnoddau'r llyfrgell ac i gael help, edrychwch ar y fideo Sut I ar sianel YouTube y llyfrgell. Edrychwch ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Sites newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryross@gllm.ac.uk neu neges ar Twitter yn @llandrillow lib.